Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen pekan doanta i bas wari peteluken. Alu bahan renungen, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, temata, reh dingen mereken diri majekken rumah pertoton Kesah. Reh dingen mereken diri majekken rumah pertoton Kesah. Kerna renungenta enda 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, enda iogeken kami man banta kerinana, batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e tadingkenlah kerina si jahat, ola nai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Jadi, i bas ayat 1 enda isingetken man banta, ya. Mari dage kita selaku bangsa si badia, selaku batu si nggeluh, sitadingkenlah biak erbual, bage pe biak pekulah-kulah. Cian ate, bage pe cikurak. Jadi enda sitadingkenlah i tengah-tengah kegeluhenta. Ola nai kita nggeluh i bas erbual, ola pekulah-kulah, pencitraan nake jaman genduari me bage. Ola cian ate, jangan iri, bage pe cikurak, jangan menggosip atau fitnah. Ayat 2, "Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e, reh belinna kam dingen selamat." Jadi, ngerana jenda kerna susu pertendin si la lit campurna, jadi yang murni gitu ya. Jadi arah ayat 2 enda pe nurikenca man banta makana air susu yang murni dan yang rohani. E maksudna jenda kerna nginem susu pertendin nina ndai e mekap air susu yang murni dan yang rohani. Jadi, sebagai anak Allah yang dilahirkan kembali, kita seharusnya selalu ingin susu murni firman Allah. Suatu tanda yang pasti dari pertumbuhan rohani kita ialah suatu kerinduan yang mendalam untuk makan dari firman Allah yang hidup dan kekal. Jadi, susu murni nina jenda e mekap Kata Dibata si nggeluh seh rasa lalap, Kata Dibata si tahan seh rasa lalap. Maka kita patut berwaspada supaya kelaparan dan kehausan akan firman Allah itu tidak lenyap. Muas min kita lalap rusur kerna Kata Dibata, rindu min kita lalap kerna megiken Kata Dibata. Jadi jenda pe kerinduan ini dapat dipadamkan oleh berbagai sikap yang salah dan melalui terhimpit oleh kekuatiran dan kekayaan dan kenikmatan hidup. Jadi, banci saja erkiteken kinibayaken geluh, bage pe tekanen kehidupen ka, e pe banci ka ngerbahanca kita lanai muas nandangi Kata Dibata. E maka, i jenda isingetken makana muas melihe min kita lalap kerna Kata Dibata, rindu min kita lalap ingin menikmati firman Tuhan itu. Sekalipun kita hidup dalam kekurangan, kita selalu rindu akan firman Tuhan. Sekalipun kita hidup dalam kecukupan, bahkan berkelimpahan, rindu min kita lalap akan firman Tuhan. E me si maksudkenna jenda kerna susu pertendin, ertina, kerna firman Tuhan itu maunya selalu kita rindukan, begitu ya. Kekelengen ni Tuhan si terusken jenda si oge i bas ayat si peteluken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Jadi kita pe tengah-tengah kegeluhenta, mari dage si penanam-nanam uga kin kiniulin Tuhan e nandangi kita. Tuhan itu selalu baik bagi kita. Tapi mon-mon i bas kiniulinNa e pe kurang siakap lalap bage. Padahal Tuhan itu sangat baik bagi kita. Kita hidup sampai sekarang, itulah kebaikan Tuhan bagi kita. Kita sehat sampai sekarang, itu salah satu kebaikan Tuhan. Kita memiliki suami, istri, anak-anak, keluarga, itu adalah kebaikan Tuhan. E maka, adi isungkun kita, uga kin buena kebaikan Tuhan e, seh kal tuhu buena. Amin gia genduari secara umum cuaca sangat panas, ya. Apalagi kami i jenda deher laut, cuaca sangat panas. Tapi tetaplah kita mengamini Tuhan itu sangat baik. I bas situasi si panas enda pe, tetap kita sehat, tetap kita ngasup ndalani wari-warinta. Masih bisa beraktivitas. Jadi ula kita erkiteken nggeluh i bas kelimpahan ngenca ngasup ngerasaken kebaikan Tuhan, nggeluh i bas sehat-sehat ngenca ngasup ngerasaken kebaikan Tuhan. Bahkan ketika kita terpuruk, ketika kita sakit, bahkan berduka cita pe kita tetap merasakan kebaikan Tuhan. Kita percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. E maka jenda enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Tuhan itu sangat baik, sangat baik. Tuhan e mehuli kal. E maka mari si pernanam-nanam kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 4. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la ergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Dahilah Tuhan. Carilah Tuhan, maka engkau akan hidup. Bage, katakenna i bas Amos 5 ayat 6a, "Carilah Tuhan, maka engkau akan hidup." Daramilah Tuhan, maka kita nggeluh ras Tuhan. Kita hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin gia melala si nulak ia, tapi bapana sendiri memilih ia. Enda ngatakenca man banta. Kita sebagai anak-anak Tuhan, kita sebagai pengikut Kristus, banci saja banyak orang yang tidak suka dengan kita. Banyak orang yang menolak kita. Tapi bukan berarti ketika orang tidak suka, ketika orang menolak kita, kita berhenti untuk melakukan kehendak Tuhan. Justru ketika semakin banyak yang menolak, semakin banyak yang tidak menyukainya, tetaplah lakukan apa yang Tuhan mau dalam hidup kita, tetaplah erbahan si mehuli, tetaplah berbuat baik. Karena Tuhan itu adalah Tuhan yang baik, tetaplah berkelakuan baik di dalam kehidupan kita. E maka jenda, i bas Ayat si pelimaken katakenna, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh janah berelah min dirindu ipake guna majekken Rumah Pertoton Kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus." Jadi i bas ayat 5 enda, enda nuriken kerna imamat yang kudus, ya. Jadi dalam Perjanjian Lama keimaman terbatas pada suatu golongan minoritas tertentu. Kegiatan mereka yang khusus ialah mempersembahkan kurban kepada Allah, mewakili umat-Nya dan berbicara langsung dengan Allah. Kini melalui Yesus Kristus setiap orang Kristen sudah menjadi imam di hadapan Allah. Keimaman semua orang percaya berarti sebagai berikut. Yang pertama, semua orang percaya boleh langsung menghadap Allah melalui Kristus. Jadi lanai gundari lit perantarata diateta menghadap Kristus langsung, karena kita semua adalah sudah menjadi imam. Adi padan si ndekah sange lit memang tugasna khusus jadi imam sebagai perantara kita untuk nehken pertotonta, persembahenta. Tapi arah kematen Yesus i kayu persilang, merigat kire-kire Rumah Pertoton, lanai lit batasenna, ertina lanai lit perantara kita untuk bisa berkomunikasi langsung kepada Tuhan lewat doa kita. Tapi kita adalah semua sudah menjadi imam di dalam kehidupan kita. E maka banci kita langsung ertoto man Tuhan. Keimaman semua orang percaya berarti sebagai berikut. Satu, semua orang percaya boleh langsung menghadap Allah melalui Kristus. Kita bisa langsung menghadap kepada Allah melalui Yesus Kristus. Situriken perbebenta isi ukurta me bage. Si peduaken, semua orang yang percaya berkewajiban untuk hidup kudus. Karena kita semua adalah sudah menjadi imam, E maka kita diwajibkan untuk hidup kudus. Uga kin hidup kudus bagi ndai katakenna i bas ayat 1, ola percian, ola cekura. Me bage. Me ndai kataken ola erbual. Ola pekulah-kulah. Si peteluken, semua orang percaya harus mempersembahkan persembahan rohani kepada Allah. Apakah persembahan rohani itu? Hidup dalam ketaatan kepada Allah. Nggeluh patuh man Dibata. Hidup dalam ketaatan kepada Allah dan jangan menjadi serupa dengan dunia ini. Kepatuhan kita kepada Allah, bukan kepada manusia. Kita menjaga kekudusan kita Karna Allah itu sendiri adalah kudus. E maka kita enggo ikataken ndai kerina kita imam me bage. Selaku kita ikataken enda imam, lit piga-piga tugasta. Sada kita banci langsung menghadap man Dibata arah Yesus Kristus. Si peduaken harus nggeluh i bas kinibadian, la cekurak, la erbual, la pekulah-kulah. Si peteluken mempersembahkan persembahan rohani. Apa saja itu persembahan rohani yang dimaksudkan di sini? Hidup dalam taat kepada Allah, nggeluh alu patuh man Tuhan. Si peduaken berdoa kepada Allah dan memuji Dia. Berdoa kepada Allah. Jadi kita enda me pekan doa me bage. Salah sada tugasta selaku kita enggo ikataken imam i tengah-tengah kegeluhenta, karena kerina kita enda enggo imam ya, i bas Perjanjian Baru ya. Kerina kalak si tek ikataken imam. E makana, salah sada tugasta ndai, selain kita taat man Dibata, kita pe harus berdoa kepada Allah dan memuji Dia. E maka seterusna, melayani dengan sepenuh hati dan pikiran. Enda berkaitan ras pekan doanta wari peduaken. I bas ngelai e, i bas melayani e, biarlah kita sepenuh hati dan asa gegeh ras ngasup kita sibereken. Melayani dengan sepenuh hati dan pikiran, ertina sepenuh hati kita, asa ngasup kita, asa pemeteh kita, melayanilah kita bage. Seterusna, melakukan perbuatan baik. Jadi, sebagai imam si kataken i bas Perjanjian Baru, kerina kalak si tek e me kap imam. Si tek man Yesus Kristus adalah imam. Tugasna e me kap melakukan perbuatan baik. Ya, perbuatan baik e me enggo sieteh me bage, jangan menyakiti orang lain, jangan menyakiti hati Allah. Apa yang ingin kita diperlakukan orang lain, perlakuken kalak bage. Adi la ateta kita irawai-rawai kalak, ula sirawai kalak. La ateta kita ipitnah kalak, ula sipitnah kalak. Bage me kira-kira. Adi la ateta kita cikuraki kalak, ula cikuraki kalak. Kan itu tadi ayat 1, ya, renungan kita. Seterusna jenda, memberi dari harta milik. Asa gegeh ras kengasupenta, berekenlah e nandangi kalak si membutuhken. Mempersembahkan tubuh kita kepada Allah sebagai senjata kebenaran. Mempersembahkan tubuh kita sebagai senjata kebenaran, ertina mempersembahken tubuhta enda sebagai alat Tuhan guna nehken si mehuli man jelma si deban. E maka seterusna jenda, semua orang percaya harus bersyafaat dan saling mendoakan serta berdoa untuk semua orang. Kerina kalak si tek tugasna e me kap saling mendoakan sada ras si debanna. Enda berhubungen ras tema pekan doanta wari si pemena. Kita selaku rarasen Dibata saling mendoakan. Mari dage kita saling mendoakan sada ras si debanna. E maka seterusna kataken, semua orang percaya harus memberitakan firman Allah dan mendoakan keberhasilenna. La kepeken cukup kita guna ertoto saja, tapi kita pe jadi perberita si meriah. La terjeng perberita si meriah, si beritaken kita e pe sitotoken ka, gelahna berhasil kai si beritaken kita. Sue ras temata reh dingen mereken diri majekken rumah pertoton Kesah. Marilah kita datang kepada Tuhan, memberikan diri kita untuk membangun rumah pertoton Tuhan. Enda ngatakenca man banta, berikanlah diri kita lewat talenta kita. Ketika kita memberikan diri kita sepenuh hati, me ndai katakenna jenda me bage, melayani dengan sepenuh hati dan pikiran. Ketika kita memberikan diri kita untuk majekken rumah pertoton, Kiranya diri kita itu melakukan perbuatan baik. Kiranya diri kita itu memberi asa gegeh ras kengasupenta secara materi. Kiranya kita ini mempersembahkan tubuh kita kepada Allah. Janah si terakhir isingetkenna, semua orang percaya dapat memimpin baptisan air dan perjamuan kudus. Enda imaksudkenna e me kap kerina kalak si tek, ngasup min ia jadi perberita si meriah, gelahna banci reh buena kalak si tek man Kristus. Janah ia pe banci ia maba jelma si deban ku bas persadan nggeluh i bas Kristus. Jadi jenda reh dingen mereken diri majekken rumah pertoton Kristus. Semua jemaat Tuhan, kerina perpulungen Tuhan, mari dage kita reh mereken dirinta, gelahna pajek rumah pertoton Kesah si Badia, bage pertoton Kesah, adina pertoton Kesah nina enda, ya pasti Kesah si Badia ya, karena Kesah yang dimaksudkan di sini adalah Kesah Dibata nge enda. Maka reh kita mereken diri, majekken rumah pertoton si idemi alu Kesah si Badia. Jadi, adi rumah pertoton e enggo idemi Kesah Si Badia, otomatis orang yang bersekutu i bas rumah pertoton e ngasup nggeluh bagi kai nde si enggo ituriken kami perlebe. Ngasup nggeluh i bas kekelengen, ngasup nggeluh i bas memberi asa gegeh ras kengasupenna, ngasup nggeluh ia mbereken dirina guna melayani. asa gegeh ras kengasupenna. Ngasup ia mereken dirina guna majekken Rumah Pertoton Kesah enda. Jadi, majekken Rumah Pertoton Kesah nina enda, majekken Rumah Pertoton yang dipimpin oleh Kesah Si Badia. I ja pe kita keringan kerina perpulungen Tuhan. Enggo jelas ndai ituriken man banta i jenda, i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, batu si nggeluh ras bangsa si badia. Jadi kita enda e me kap ikataken i jenda, e me batu-batu si nggeluh. Kita sebagai batu-batu si nggeluh, mari dage sibereken dirinta enda guna membangun Rumah Pertoton. Mungkin dari si A, dia bisa memberikan talentanya, dari si B bisa memberikan doanya, dari si C bisa memberikan waktunya, bage me kira-kira. Kita enda kerinana batu-batu si nggeluh, batu-batu yang berguna. E makana batu-batu si erguna, mari kita bangun Rumah Pertoton si idemi Kesah Si Badia. Kita membangun kula ni Kristus i tengah-tengah persekutuanta. E maka uga banci terbangun kula ni Kristus enda, otomatis kita harus bagi anak-anak si mbaru tubuh, i bas ayat 2 ndai. Harus bagi anak-anak si mbaru tubuh, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Uga maka banci terbangun Rumah Pertoton Kesah enda, kita harus seperti anak si mbaru tubuh, si lalap rindu akan firman Tuhan, haus dan lapar akan firman Tuhan, selalu rindu merenungkan firman Tuhan. Ketika kita merenungkannya, otomatis itu akan mempengaruhi cara pikir kita, cara bicara kita, cara perilaku kita. Ketika kita merenungkan firman Tuhan itu, itu akan mempengaruhi kehidupan kita. E maka, mari dage kita kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Berekenlah dirinta guna majekken Rumah Pertoton Kesah. Berikanlah apa yang bisa kita berikan untuk Tuhan, gelahna banci Rumah Pertoton e banci terbangun ras idemi alu Kesah Si Badia. Di mana pun kita berada, orang lain bisa melihat kita ini adalah kula ni Kristus. Kita enda e me kap yang pembawa kabar baik. Kita ini adalah bisa menyampaikan kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka ndai katakenna i bas ogenta ayat si peteluken, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan." Kita harus banci menjadi perberita-perberita kebaikan Tuhan. Kita menjadi penyampai kabar-kabar baik tentang kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita, bage pe nandangi doni enda. Turikenlah lalap kiniulin Tuhan. I bas kiniulin Tuhan si ituriken kita e, kita enggo ikut muat bagin i bas majekken Rumah Pertoton Kesah. Amin.